Manjur banget obat batuk ini, kalian udah cobain belum? Cobain yuk, bikinnya gampang kok. Pas juga kondisinya sekarang lagi musim batuk dan flu. Sekalian untuk mengurangi penggunaan obat-obatan kimia, karena obat kimia dapat merusak organ jika dikonsumsi dalam jangka panjang. Selain untuk obat batuk, konsumsi buah pir secara rutin dapat meningkatkan kekebalan tubuh dan melancarkan pencernaan. Itu karena buah pir mengandung vitamin C dan serat. Pir kukus ini kalau dimakan anget-anget enak banget di tenggorokan. Bikinnya juga gampang, cuman pakai 2 bahan. Selamat mencoba!